Matekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya matekwana ano. Hu khou vhonala lutsingo lwa mulotho kho luḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shangoni. Masiandoitwa ndi mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali fhaḽa khunzikhunzini ha shango. Khou dovha hafhu ra vhona mimuya yo ḓiṋeaho maanḓa. Hu na khonadzeo ya mashotha a si gathi ane a nga kha ḓi phela-phela musi tshi lavhelesa vhubvaḓuvha hone. Aiwa, ri khou dovha hafhu ra vhona iḽa mimuya kheiḽa i tshi khou vhigwa. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo-ḓe. Nyimelo ya mutsho ya matshelo i khou dovha hafhu ya sumba iḽa mimuya i tshi khou bvela phanḓa na u vhudzula fhaḽa tshipembe ha shango. Ra dovha hafhu ra vhona luya lutsinga kholuḽa lwo no ya thungo ya fhaḽa vhubvaḓuvha. Hu na khonadzeo hafhu ya mvula ine i nga kha ḓi na. Musi ri tshi gonya ri tshi ya devhula hone, aiwa, ri khou vhona mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Kha ri mbo ḓi tsivhudza vhadzulapo uri matshelo ḽi tshi tsha, ri khou lavhelela mimuya yo omaho vhukuma ine ya ḓo vha i tshi khou vhudzula nga vhuhali. Ra dovha hafhu ra vho lavhelela na mufhiso wo kalulaho, ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maḓaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi limona ri lavhelese dzithempharetsha dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhigelwa hone mutsho wavhuḓi vhukuma ngeno ḓoroboni ya Johannesburg a tsini na fhaḽa Pretoria. Ndi dzavhuḓi vhukuma dzithempharetsha musi ro lavhelesa fhaḽa ḓoroboni ya Vereeniging a tsini na fhaḽa Springs. Bronkhorstspruit hone aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 29. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ndi hune ra khou vhona hone mutsho a tsini hafhaḽa ḓoroboni ya Giyani dzi ḓo gonya dzithempharetsha dza swika fhaḽa kha 33. Musina 33 na fhaḽa Thohoyandou ndi 33 hu ḓo fhisa vhukuma fhaḽa Mokopane a tsini na fhaḽa Burgersfort. Phalaborwa nahone aiwa ri khou lavhelela mutsho une wa ḓo vha u tshi khou fhisa vhukuma. Musi ri tshi ya vunḓu ḽa Mpumalanga hone nahone ri khou vhona mutsho wa mufhiso fhaḽa Skukuza, Mbombela tsini na fhaḽa Mkhondo. Ndi mutsho wavhuḓi vhukuma musi ro lavhelesa fhaḽa KwaZulu-Natal sa musi vha khou vhona fhaḽa Pietermaritzburg na Durban. Richards Bay nahone aiwa ri khou lavhelela dzi temperature dzavhuḓi vhukuma madekwana ṋamusi khathihi na matshelo. Eastern Cape hone nahone ndi fhaḽa he ra vhona hone khonadzeo ya mashotha a si gathi fhedziha a si mvula ine ya tou pfi kheyo-vho. Musi ri tshi ya naḽo ri tshi lavhelesa fhaḽa vunḓuni ḽa fhaḽa Western Cape nahone ndi hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa ḓoroboni ya fhaḽa Mossel Bay, George a tsini na fhaḽa Beaufort West. Ndi mutsho wavhuḓi vhukuma musi tshi lavhelesa hafhu na fhaḽa Northern Cape sa musi Upington ri khou vhona aiwa dzi ḓo gonya dza swika fhaḽa kha 30 fhedzi ya Sutherland ndi gumba madekwana ano. Kha ri mbo ḓi ya vunḓuni ḽa Free State hone hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi fhaḽa ḓoroboni ya Bloemfontein, Wepener, Ficksburg a tsini na fhaḽa Bethlehem. Kha ri mbo ḓi ya fhaḽa North West hune nahone ra khou vhona mutsho wavhuḓi ḓoroboni ya fhaḽa Mahikeng a tsini na Ottosdal hone aiwa ndi 29, Taung ndi 31, musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Bloemhof nahone ndi 30, Tosca hone ndi 28. Heḽino ndi gombakomba kha vhe madekwana vhuḓi. Ah.